May nakala... Sino? May nakala daw sino. Ay. Si Mami Sin. Ay, kina Daddy Cynthia. Ay, Sorry. Malamoy. Di mo na po aswang. Sorry. Mas kawasa kaya? akala ko sa labas lang umuulan. Sa loob din pala umuulan. Sorry po. Okay lang po guys, okay lang. May ano sa akin? Guys, andyan yung bago guys. Sorry, talaga serious. Hello, sorry. Kuya. Nag-toothbrush man ako. Wait lang. Hina. Okay lang. Hala. Ayun. Hala, sorry. Okay lang. Saan ka natamaan? Pa-shower guys. Joke lang. Okay lang. Tutulad man ako. Blessings daw. Blessings. Grabe ka. Sabi nakita ko kasi blessings daw. Saan ka na naman? Sa lalam. Ano talaga? Sorry na. Hindi ko nakita. Naramdaman mo. Naramdaman ko lang. Anong pa? Tama na, please. Oh, tama na guys. Tama na, please. More blessings daw. Matamis ba, Jo? Grabe. Grabe. Last matcha guys.